ne može nam niko ništa, ja ti svoj sudbine, mogu samo da nas drže, oni što nas ne vole. Pozovi ga ti, ma bolje ti, nemoj čekati, Bog nek oprosti, tebi se uvek javlja iza ponoći. Šta je ovo, sunce ti jebem? Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Kažu da si opasan, po gradu praviš probleme. Suda čujem tvoje ime. Brate moj, svi smo tu, alo, gde si ti, čekate se pare, nju zaboravi. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Hej, ba šta ima ba, hej, ba ha ili ja, hej, ba šta ima ba. A kad mi dođe iskat...